Mariya Durbaylo taa çok biliner nicä Mariya Kuyumcu. Bölä adlan çıktı birkaç onun annatması hem şiiri. Bu iş için annattı bibliotekanın başı Vasilisa Tanasoglu, tanıştırarkana pay alannarı Mariya Angelovanın biografiyasınnan. Mariya Durbaylo duudu hem büüdü Tomay küüyündä, neredä büün dä yaşêêr. Orada o yazêr, yaradêr hem aaraştırmakları geçirer. O umutlanêr çıkarmaa taa bir kiyat gagauz masallarınnan, angılarını o topladı, yazdı, ama taa tiparlamadı. Toplum benim masamda, çekmecedä durêr. Bekleerim, ne zaman benim olacek taa. Ayaklar tutêr, her islää, şükür, ama açan vakıt etişmeer. Da o masallardan kaarä, şindi bän aaraştırêrım monografiyada, o büük bir kiyat, büük plannan, te bu Ançinin uurunu. Neçin bu insanın, bu kızın bölä eceli olmuş. Söleyip Mariya Durbaylonun işleri için, anılmış bilimcisi, yazıcısı Stepan Bulgar nışannadı, ani onun zaameti pek büük. Da onnar yıllar geçtiktän sora belli oldular. O ne kadar topladı folklor, ölçmedim, ama biz dä akademiyada toplandıydık, ölä çıkarıyla, ani bilim adamnarı, Vitaliy Sırt ta, Diana Nikoglu, Pötr Çebotar. Ani Moşkovdan sora bu kadar folklor kimsey toplamadı. Bu folkloru ölçtüynän, esapladıynan, çıkêr, ani o toplama folklorda o bizdä olêr birinci. Elbetki, ölä deerlär, ani bizi üüretti, büük işlär uzaktan görüner. Şindi o bütün o onun o zenginniini, hazinesini lääzım yavaşçık sökmää. Orada var çok işlär, ani lääzım bilim uurunda. Neredä dä çalışmasın Mariya Durbaylo, o herzaman folkloru aaraştırardı, üürenärdi, neçinki taa küçüktän bu iş onu meraklandırardı. Gelip Moldovan bilim akademiyasına işlemää, gagauzovedeniye bölümünä, Mariya Angelovnada şansora vardı folklor materialı, aklına getirer Pötr Çebotar. Esap alardım, ani o bakmêêr kendi evinä, kendi kolaylıklarına, o biler kendi işini, ani lääzım toplamaa halk annatmalarını, peetleri, masalları, balladaları. Da bana görä o en paalı iş, ani o yaptı, o topladı çok folklor teksti. Da şindiki vakıtta o tekstlär kaybeldi. Gitti insannar, boylar diişiler, diişiler türlü adetlär. Ama o onnarı topladı. Çıktı onun kiyadı gagauz balladası için, çıktı onun bir toplumu gagauz halk türküleri, hem onun annatmaları çıktı. Umutlanêrım, ani çıkacek onun masal toplumu da. O topladı çok masal. Bän sanêrım, hepsimiz gagauzlar şükür edelim lääzım bu insana. Onun yaptıkları pek paalı bizim halkımız için. Pötr Çebotar söleer, ani Mariya Durbaylo var nasıl olsun hepsinä örnek, nicä büüklerä, ölä genç olannara da. O gösterer büük sevgiyi kendi halkına, istoriyasına, kulturasına hem adetlerinä. O diil bana deyni sade, o var nasıl olsun bizim gençlerä bir örnek. Nasıl yapmaa ölä, ani kaybetmemää vakıdı boşuna, ufak-ufak işlerä, ama koyduunnan niyetinä bir büük iş, gitmää o yoldan taa bitki vakıda kadar. Mariya Angelovna Durbayloyu var nasıl koymaa bir sıraya Mariya Maruneviçlän. O halis gagauz halkın bir kızı. Gagauziyada var kiminnän hodullanmaa hem kimdän örnek almaa. Bölä çıkışa geldilär buluşmanın pay alannarı. Durun bak, kardeşler.